Ya, oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya ya, Rino Wahyu ya. Oke, mantap. Ya, pada video kali ini saya akan mencoba untuk memasak seperempat ayam di knalpot bro. Jadi nanti ayamnya saya bungkus dengan aluminium foil. Setelah itu nanti saya tempatkan di knalpot. Nah, karena kan saya ini mau ada perjalanan ke luar kota sekitar 1 jaman lah. Jadi saya mau nyoba untuk masak di knalpot bro. Setelah sampai di kota tujuan, nanti saya lihat apakah ayamnya ini matang atau tidak. Oke bro, langsung aja kita bungkus bro. Ya bro, ini sudah selesai bro, tinggal kita pasang di knalpot bro. Oke mantap, lanjut. Ya bro, ini sudah selesai, saya taruh di knalpot bro. Saya taruh di bagian depan bro. Kemudian saya tali pakai kawat. Oke, semoga aja tidak jatuh bro, karena kalau jatuh ya udah. Oke lanjut, mari kita perjalanan bro. Ya oke bro, mari kita mulai bro. Wih ya, jadi saya ini mau ke Bondowoso ya. Jadi kemungkinan perjalanan dari Jember itu 1 jam. Bisa kurang, bisa lebih, kita lihat aja nanti. Oke. Mantap. Nanti di tengah perjalanan kita cek-cek dulu bro. Itu ayamnya bro. Takutnya ada yang kendo atau kendor. Mungkin aku bisa bercinta dengan kamu, kendati kata-katamu selalu menusuk jantung, melukaiku. Mungkin ku mau memaafkanmu kembali demi cinta yang ada di hatiku, meluruskanmu dari kata pisah. Ya bro, ini sudah 30 menit perjalanan bro. Aromanya bro, mantap bro. Ya, semoga aja nanti ini bisa matang ya. Pas lah matangnya. Wow, panas bro. Oke bro, lanjut. Saya ini juga bawa nasi ya itu. Jadi bisa buat sarapan ntar dengan ayamnya. Oke bro, lanjut. Ya oke bro, ini saya sudah sampai Bondowoso ya. Jadi ini rencananya saya mau buka itu apa? Ayamnya di Desa Binakal bro, tempat saya KKN dulu. Jadi ini ke Binakal masih kurang 15 menit lah, 10 sampai 15 lah. Aduh. Ya bro, saya sudah sampai lokasi bro. Wow, bunyinya bro, kedengeran nggak? Aromanya bro, mantap bro. Jadi ini saya tunggu dulu sampai agak dingin. Nanti kalau udah agak dingin saya lepas bro. Ya oke bro, ini
Aduh, panas bro. Nih kayak udah matang bro, karena udah 1 jam di sana. Oke, mari kita buka. Ya, ini kita buka langsung gunting aja ya, biar cepat. Panas bro, panas bro. Saya takut gosong ya. Ya kalau gosong ya, gimana lagi? Oh, semoga aja bro, gak gosong bro. Ini udah hitam-hitam bro. Wow, mantap. Uhui, ada motor bro. Wah, asik ayamnya bro, matang bro, gak gosong bro ternyata bro. Mantap. Mantap bro, itu bro ayamnya bro. Uhui, mantap bro. Mantap lah, mantap mantap. Nih kita makan pakai nasi. Oke cuy. Ya bro, ini ayamnya bro. Mantap bro. Mantap bro. Ada kaldunya bro. Itu bro. Mantap. Ya mungkin cara ini bisa kalian lakukan kalau touring-touring jauh. Oke. Makan cuy. Enak bro. Matangnya pas bro. Datang gak? Uhui, uhui, uhui. Cocol kaldunya bro. Mantap bro. Mantap mantap. Tadi tuh ayamnya saya kasih bumbu bawang merah, bawang putih, dan garam. Udah itu aja. Dan enak kok bro. Ya oke bro, ini udah habis semua bro. Ayamnya habis bro. Nasinya habis. Ya oke, terima kasih buat kalian yang udah nonton video ini sampai akhir. Oke, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Mantap. Sampai jumpa di video saya lagi selanjutnya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Mantap, jos.